Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, all right. So I'm hoping to make a kind of a series in terms of bending and twisting and things like that, in terms of what kind of angles we can use for the torso. But today I'm going to keep it simple, and I'm going to talk about bending forward, actually, and where does the point of tension when bending forward. はい。では今日からですね、何回かに分けていろんな姿勢を書くときのポイントをお伝えしていきたいと思います。今日は第1回ということでですね、前にかがんでいる感じの姿勢、どんなところに力が入っているかといったところから解説していきたいと思います。Okay, so what I'm going to do, okay, well, you know what? This might be a little bit premature. Actually, I am just going to jump into it a little bit easier instead of me just talking about it. So I'm going to go to my pad height. And, okay, so... はい。iPad で書きながら説明していきますね。Okay, so, old friend, okay, rice bag, okay, okay. 米袋くん登場ですね。この胴体の動きに関してはもう米袋くんから始めましょうというのがね、クリエイティブスタジオの定番でございます。Okay, all right, so okay, our old friend. Now, I've always used the rice bag as a tool for understanding the torso, pretty much, right? はい。で、いろんな姿勢を取ったときにですね、このトルソって言ってますけども、胴体ですね。胸郭と腰。このエリアについてどんな風になってるかなっていうのを表現するための道具として米袋くん登場してもらっています。Okay. And the reason why it works, is because, we see there's a large mass, there's a large mass here and there's a large mass here at the bottom, right? はい。米袋をパンパンにお米が詰まった状態で、中央のところで2つに区切って考えると、上と下、2つのボリュームに分かれますね。So even here, even here, this in this kind of default position for the rice bag. Here we see there's a point of tension here, right? There's in the back here, right? はい。これまっすぐに米袋くんポンって立てた状態だとしても、背中っていう風に見なしているところにちょっとしたなんて言うんでしょうね、力のかかる部分ができると思います。Right, and then we have this pushing out here, right? On this side over here. はい。それでその反対側はキュッて前に出っ張るような感じになると思います。Right. So I know you guys should be smart by now in terms of I'm talking about good old squash and stretch, right? はい。で、スクワッシュ&ストレッチっていう言葉聞いたことある方いるんじゃないかなって思います。それが、この反対側が潰れて反対側が伸びてるっていうこの状態を表すのがスクワッシュ&ストレッチです。So it's okay. So that's maybe in a standing up kind of position, right? If the head's going to be here. Or whatever, right? So what happens when it bends over, right? で、この米袋くんまっすぐの姿勢だよっていうところになると、上に頭をかいてあげれば人間らしくなっていくねっていうのを何回もお話ししてると思うんですけれども、じゃあ今度はそれが前かがみになったら米袋くんどんな風になるかっていうのをご説明していきます。So if I drew the rice bag, let's say from a side position, right? はい。横から見たライスバッグくん、今度書いてますね。So it's almost like a beam, but we can understand, right? So facing this way, right? 向かって左側が正面になってます。真横から見るとね、ビーンっていう呼び方をする人も、豆っていうことですよね。呼び方する人もいますね。But okay, and so simply put, it might seem very simple, but if this is going to bend over, obviously the tension is going to switch from this side over onto this side. So basically, if I bend it over, はい。この前かがみになった時にはどうなるかっていうと、この背中とお腹の関係が逆転するわけです。Right? So what happens? The opposite happens. The back now
the back now stretches, and then the front part now compresses, right? で、背中の方が伸びて、お腹の方が縮まるという状態ですね。All right. So another thing you guys should also, and I'm putting a little bit more detail here actually. When things that are organic, that bend over, okay, these things are made up of volumes. And so, there's flesh and there's blood and there's fat and all that kind of good stuff right in there. All right. So basically when things bend over, it's not going to be like a, like a right angle, like I have a stick and then I just bend it over and then I have I just have an angle. It doesn't work like that because there are no volumes in that, right? But in here for the rice bag, obviously, there are volumes, so things are going to start to compress and to push. So you have like these folds in here. はい。で、この前かがみになった米袋くんを書いたときに、ここに線を3本ぐらいキー先生入れたんですけれども、その理由について今説明してますね。オーガニックなもの、自然物、例えばでも人間でしたらば、もう皮とか肉とか脂肪とか、水分とかいろんなものが中に詰まった状態のものですよね。で、それが前にかがんだ、折れ曲がったっていう時に、上に書いたみたいに棒がポキンと折れたみたいには折れないわけですよね。下の、米袋くんみたいに、出るところはぼよっと出て、伸びるところは伸びてっていうような変化が起きてくるわけです。Okay. So let me move to a figure here, okay? So if I have this figure. はい。では、米袋くんをやめてですね。Oh, I'm sorry. 次は人物に行ってみましょう。米袋くんさよならですね。He'll come back. I promise, okay? All right, so here's just very quickly. はい、ちょっと簡単ですけれども、横から見た人を描いてます。All right, so here's a bit taller here. Neck feeds in here. All right, eyes here. Okay. All right, I think we can see that, right? ね、豆みたいな形の胴体があって、頭があって、足があってという形ですね。Okay, hand is here. って感じね。Alright. Alright, and then 腕も書き加えました。だいたいこんな感じかなと思います。Okay. So, alright, so, well, you know what? Rice Bag Kun did not go away. Rice Bag Kun he's happy and safe. He's right here. はい。さっきね、米袋くんさよならって言いましたけど、実はここのとこに隠れてますからご安心ください。Alright, so he didn't go anywhere. Alright, so but that's my point, so like I had before, here in the back is like you have like this tension like this, right? And then over here in the front you have like this stretch, right? はい。で、先ほどの米袋くんと同じですね。背中のところで支えていて、お腹の方は伸びているという状態です。Okay. So the question is, okay, like where is the bending point? Right? で、今日お話ししたいのが、じゃあどうやって曲げてるんだ、曲がったらどうなるんだっていうことですね。Okay. Now, okay, I'm gonna get into a little bit of anatomy here. I'll try to make it simple. Now, the truth is, the real bend is not literally like dead center here. Actually, it's not on a human being. You can get away with it, but it's technically it's not here. It's not down there. はい。で、ここから前にお辞儀ってなった時にですね、この上下の全くの真ん中のところで人間の体が折れ曲がるということはありません。Actually, the truth is the bend is actually down here. 実はですね、もっとずっと下のところで前にかがむときには折れ曲がります。Right. It's actually what somebody said. If you took like your three fingers and like if you put it like on your pelvic bone right down there, and yeah, that like at the very bottom of like where your three fingers are, that's actually where the bend actually happens for your body. はい。で、ここのね、腰のところ皆さんちょっと触ってみてもらいたいんですけど、ここになんかグリグリっていうのがあると思うんですけども、ここが腸骨っていう骨なんですけれども、この腸骨の一番高いところ
から指3本分ぐらい上のところ、3本だからこうか、3本ぐらい上のところ、ここがなんかちょうど曲がるところだというふうに言っておりますね。So basically, if I was like to bend this person over, I want to lay something on というこ top. とで、この方をお辞儀させてみましょうと。Right. So the bend actually would come konakanji, yeah? It would come up over like this, and then head would be here, like that. Sorry. Let's show like that, and then, oops. 腸骨っていうのはこう、足がくっついてる腰の骨のことですね。腰骨のことですね。腰骨は変わらないので、そのまんまに。Okay. So even though, I said, that the bend point is like right here, like just below, like from like where the pelvic bone is. Above it, you have things like you have like flesh and muscle and things like that, and that stuff is going to bunch up, basically. So it's almost like you get like almost like an accordion kind of relationship here. So there's still like a squash in here, and then in the back, there's a stretch in the back there. はい。で、こう、体を折り曲げた時にはですね、ここのところにさっきのアコーディオンみたいな線がまた3本入ってますけれども、やっぱりこう、人間、皮とか筋肉とかお肉とか脂肪とかいろいろありますので、ギューってなると、ここのところにまた、こう、押しつぶされて固まってっていうところができてくると思いますね。All right. So oops, sorry, I made that red. All right. So yeah, you have that in here. We're just bunching up, and then so it's almost like when you see this relationship, obviously all the forces are going into this point, like that, and then this point is stretching out, like そう that. ですね。アコーディオンっていう例え使ってますけれども、折れ曲がりスプーンじゃないかもしれない。折れ曲がりのストローみたいな感じですよね。こう、キューって一点のところを中心に曲がって、で、反対側が伸びているみたいな、そんな感じですね。Okay. Another thing, okay, is another small problem here, kind of a problem, which is, I took this guy and I just bent him over like that. And that's fine. I mean, it can, it can work, right? But the truth is, this position is a little bit static and not so interesting because it's just at a profile. And yeah, I mean, fine, it's useful, but quite frankly, whenever you have a position that is kind of like dead on center, like facing you or just at the side, it might be a good idea maybe like to turn it on a 3/4 to make it look a little more interesting. はい。で、今これ説明のために真横から見たなんとかくんを書きましたけれども、これにはもう一つ問題があります。全然面白くないっていうことですね。真横から真正面の人を見て書いてるっていうのがあんまり面白くないと思います。大体こう人物画っていうのはこう真正面だったり真横だったりとかっていうよりかは、ちょっと角度をつけた方が面白く見えてきます。なので、こういう人物を描くときには、斜め45度っていう言い方をよくします。英語だと3/4って呼ぶんですけども、その辺の視点を選んであげると、面白い絵になってくるんじゃないかなと思います。So what I'm gonna do one quick drawing here of one of the Just Draw Party models. Who's bending over at kind of a 3/4. Sorry, what's this model's name again? I'm so sorry. This is Eva? Eva, yes, Right. yeah. She's great. She's a great model. So I'm gonna use her as the example. If that's okay. はい。では、バイオレット・エヴァさん、ジェスドロパーティーでもおなじみのエヴァさんの写真をリファレンスにして、この斜め45度からの、こう、かがんでいるような姿勢の写真をリファレンスに描いてみたいと思います。Okay, let me get. So yeah, really, whenever, just as a rule, guys, if you have a figure that is like this, like just like head on or just at one side, you always can make it more interesting by turning it on its side
like so, you know, はい。and already now it's in space, right? はい。例えば、四角い箱を描くにしても、真正面から見た四角い箱って、結局は四角になってしまうんですよね。でもそれを45度に傾けてあげる、回してあげることだけで、こんな風に、ちょっとこう、面のが2つ見えてきたりとか、どこが明るくてどこが暗くてみたいな、コントラストもつきますので、すごく面白くなると思います。Okay, so because that kind of helps create the illusion of life. Because now it's in space, basically, and we have like the beginning of a story, almost in a way. 生命がこもってきたりとか、ストーリーを語り始めたりとかっていうようなことのためにも使えるトリックだと思います。Okay, so in terms of Eva, all right, so she's bending over. Here now she's doing this very beautiful and graceful pose, but she is bending over from her waist here. Okay. とってもいいポーズだと思います。優雅な感じで、こうね、足の方に手を伸ばしてますね。Okay. Sorry, remove. ちなみに、この写真は概要欄のリンクのブースっていうところですね。ライブアップショップでお買い求めいただけるセミヌード写真素材集から一つ借りてきております。Okay. So here I'm just getting the gesture down. Okay. All right, just keeping it just very, very, very simple, actually. はい。もう最初はジェスチャーにフォーカスしています。流れるような線でね、どういった風にこう、ポーズの成り立ちがなっているか、ジェスチャーがどうかっていうようなことを、キー先生も一緒に感じながら書いています。Okay. And, all right, so, I have my rhythms. I said this before, like what priorities are like rhythm. Okay. Next is volume. Okay. All right. So I have like the general idea. So I know what the rhythm is. Now I'm going to put in my volumes. Okay. はい。で、前のビデオでもお話ししましたけれども、一番大事なのがリズム。そしてその次に来るのがボリュームです。最初にボリュームを捉えようとするのではなくって、最初はリズムを捉えています。All right. Oops. How do they? Okay. Here. By the way, I don't have any particular rule in terms of like where I start. Actually, I forgot where I started just now. Actually, to be honest, because I don't really think about it. I think about like the overall, what the overall story and gesture is about. So, はい。はい。で、キー先生、人物画を描くときに、特に決まったルールというものは設けていなくって、最もよく聞かれる質問がどこから書き始めるんですかっていう質問なんですけれども、今もう全然このエヴァさんを書き始めたのどこだったっけなっていう聞かれても思い出せないって言ってます。ストーリーだったりとか、ジェスチャーだったりとか、何がこの、リファレンスから伝わってくるか、そして自分が何を伝えたいのかな、みたいなことを考えながらこう手を動かしてるっていう状態ですね。So, I don't know. I there's one artist that I really like. He said when you're drawing, you really shouldn't. It should be like walking. Like you don't really like think about like, oh, I'm gonna put one foot in front of the other foot. Like which one starts first? You just walk. Really. はい。なんかちょっと面白いアーティストさんの言葉があるんですけども、皆さんもね、歩いてるのと同じですよって作品を描くときっていうのはね、歩くときに皆さんもこう、トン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 って歩いた後で、どっちの足先に出したって聞かれてもきっとわからないと思うんですよね。そんな感じで、これを書いたら次にはこれ、これを書いたら次にはこれっていうような形で、こう次々とラインを引いていってるっていう感じです。Yeah, so so don't worry so much. Really, just think about like what the overall, what your overall pose is all about. And you kind of like working on everything at the same time. To be honest. So. こう全体としてね、このポーズが何を伝えてるのか、全体としてそのポーズから何をキー先生が感じたのかっていうようなことを、こう全部を頭から足の先、手の先まで全部をこう見ながら一斉にこういじってってるっていうんですかね。なんかパーツを仕上げるっていうことではなくって、全体のジェスチャーを捉えるっていう感じです。Yeah. So, okay. Anyway, sorry. So here.
again, Eva is, very beautiful body, very, very athletic, but still, she's organic form. So there are these folds that I'm placing here, obviously, like rib cage, fold the stomach. There's another fold of stomach down there. So it's almost like that, that accordion I was telling you about, but this time I'm doing it like in a spiral kind of way. はい。で、エヴァさん、すごく綺麗なボディの持ち主ではあるんですけども、もちろんね、人間ですから、お腹のところには柔らかい部分があるわけですね。これが、前かがみになった時にギュッて潰れる。で、先ほどアコーデオンっていう例えでお話ししたと思うんですけれども、それと同じような感じの、シワっていうんですかね、線が入ってるっていう感じです。なので、その部分は、ちょっと曲線3本で表しております。Okay. All right. So I think I'm almost done actually. だいたい描けてきたかなっていう感じです。I just want you guys like to get the general idea down here. I'm not gonna do a whole finished piece today, but I think you guys can get the idea. Okay. Sorry. リファレンス写真から受け取ったアイデアをね、一本一本の線がアイデアだよっていうことも以前お話しさせていただいたと思うんですけども、そんな感じで書いております。Okay. And shoot. And you know what? Let me just. Oops. Wait. I'm gonna double this up, make it a little bit clearer. Too messy. Alright, I think that's fine. Alright. But I think you guys got the idea here. どうでしょうかね。皆さんもリファレンス写真を見たときに、キー先生と同じような感覚を受け取っているかもしれないし、違うかもしれないし、全く同じ絵が描けなきゃいけないってことでもなくって、これはもうキー先生のデモなので、キー先生こんな風に受け取ったんだなとか、ここが好きなんだなとかっていうようなことを思いながら見ていただければいいんじゃないかなって思います。Okay. Another thing, also, I mean, I have no. Well, I have a little ego, but no big ego about in terms of like, when you draw, you're constantly you're constantly zoning in. In other words, like, you're zeroing in, because when I first laid this down, I put down like just some rough, just some rough rhythms there. Right. And then, then I'm, getting closer and closer, refining, putting in more details, more as I'm step by step as I'm going along. And sometimes, I'm like, oops, this arm actually can be, a little bit, over here or whatever. But that's, that's how it works. That's how drawing works. So don't beat yourself up, if the first line you put down there is not perfect. It's okay. That's the whole point. You're going to make adjustments as you're going along. はい。キー先生のデモをご覧になったときに、最後の方で、向こう側の手の位置とか直してると思うんですけれども、一番最初に引いたラインでもう、これが何が何でもいかなくちゃっていうこともないんですね。最初には、もう、本当にラフにリズムを大事にしながら書いているので、もう、位置の正確さとかはあんまり気にしてないんです。で、だんだん少しずつ仕上げて、あっちに手を入れ、こっちに手を入れっていう風にしていくうちに、ディテールの方にも目が回るようになって、だんだん細かいところにピンポイントでフォーカスが当たるようになってっていうような感じです。で、その段階で、手が違ったな、足が違ったな、ここはもうちょっと頭が上の方が良かったな、みたいなことがあったら、そこはもうためらわずに直すというような感じです。Okay. So, so these are things, you should keep in mind, as you're drawing. Okay. All right. So again, maybe I'll put a little bit in red so you guys can see it more clearly. So in terms of like when someone's bending over, you're going to have like these, should be red, excuse me. There we go. 皆さん見やすいように赤でマーカーをしていきたいと思うんですけれども、この
前かがみになった人を描くときのポイントですね。Right? So these are like, it's like a spiraling out accordion, so to speak, right? Again, if you think of like, again, like jump, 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 like that, right? If I had, rice bag kun here, basically, if he was, point tension is in here, so things would be bunching up in here on this side, and then like stretching out on the other side. 米袋くんのところで説明したように、こう前かがみになった時に一点のところでキュッて縮まって、そこからこうアコーディオンみたいに線が広がっていくっていうふうに説明しました。で、女性の体を描いた時にはそこをもう少しこうスパイラル、こう丸い感じのね、丸みのある曲線にしてあげました。Okay. The big point is that everything is starting at one point, right, and then then going out, right. So whether it's like well, in this case she's at a 3/4, and so it looks a little bit like a spiral, but basically you have like that kind of relationship. 姿勢によってあるいは視点によって見え方は変わってくると思うんですけれども、そのギュッと折り曲げたところに一番縮まるところっていうのは1点から始まるっていうことは覚えておいてください。Okay, all right. So actually, I'm gonna stop here because I'm gonna keep on drawing. I'll stop here for today, but I hope that's helpful. Okay, and if you guys, if this is good for you guys, please leave us a comment or some questions below, and I'll be back next week with another video. はい。では今日の Tips お役に立っていることを願っております。コメント、ご質問お待ちしております。ではまた来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。Okay. さよなら。See you guys next week.